Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin bersama Dinas Pendidikan Banjarmasin langsung mengambil tindakan cepat untuk menyelesaikan permasalahan Sekolah SD Negeri Antasan Besar 7 Banjarmasin nang berada di Jalan Meratus, Banjarmasin Tengah, tercemar bau kada sedap nang diduga berasal dari limbah dari Hotel Armani Pyramid Suite Banjarmasin. Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin bersama Dinas Pendidikan Banjarmasin langsung mengambil tindakan cepat untuk menyelesaikan permasalahan adanya aduan dari seorang guru di SD Negeri Antasan Besar 7 Banjarmasin lantaran sekolahnya tercemar bau kada sedap nang diduga berasal dari limbah Hotel Armani Pyramid Suite Banjarmasin, lantaran bagian belakang dari hotel nang berada di Jalan Skip Lama, Banjarmasin Tengah tersebut tepat posisinya berada di SD Negeri Antasan Besar 7 Banjarmasin di Jalan Meratus, Banjarmasin Tengah. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Alip Yos Pahlop wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis 25 Agustus 2022 memadahkan, permasalahan ini turut dibantu Perumda Pal Domestik Banjarmasin untuk melakukan penyedotan wan pembersihan limbah serta ratik nang ada di belakang SD Negeri Antasan Besar 7 Banjarmasin nang diakibatkan dari pencemaran nang berasal dari Hotel Armani Pyramid Suite Banjarmasin. Proses penyedotan wan pembersihan ini pun, ujar Alip Yos Pahlop, melibatkan Lurah Antasan Besar wan beberapa instansi terkait lainnya. Selain itu, ditandatangani pula surat kesepakatan bersama antara SD Negeri Antasan Besar 7 Banjarmasin dengan PT Jaya Sentral Indo untuk mengatasi masalah bau nang kada sedap hingga mengganggu proses belajar mengajar ini. Untuk kegiatan di sana mereka sudah bersepakat, ada enam poin kesepakatan yang mereka sepakati, baik itu tingkat sekolah maupun pihak pengelola hotel, bahwa mereka khususnya pihak hotel dan tempat hiburan itu melakukan pembersihan sampah di bawah sekolah kemarin yang ada itu, karena ada mapet di situ, dan mereka sudah fasilitasi sana, sudah melakukan pembersihan-pembersihan, dan alhamdulillah sudah dibersihkan. Kemudian untuk membantu penyedotan air yang limbah terkumpul di sana, karena di sana mapet, karena di sana bukan kontribusinya tidak hanya pihak hotel atau manajemen, tapi merupakan limbah keseluruhan masuk di sana. Ada pihak hotel, ada sekolah juga di sana yang berkontribusi, dan juga ada limbah-limbah masyarakat yang masuk karena di situ saluran airnya tertutup, mapet di sana, karena bila udah pasang air maka akan ngumpul di situ. Dan PT, perusahaan khususnya PT Jaya Sentral Indo sudah memfasilitasi untuk pembersihan di sana, dan alhamdulillah untuk sampah-sampah sana sudah diangkut. Kemudian dari perusahaan juga untuk membantu sekolah untuk membuat saluran air nantinya, dan sudah kita kerjasama baik kelurahan maupun dinas PUPR, mereka akan membangunkan nanti saluran ke sana sehingga tidak ada lagi air yang numpuk di sana atau mapet di sana. Alip Yos Pahlop menambahkan, dari enam poin isi surat kesepakatan bersama tersebut, di antaranya PT Jaya Sentral Indo bertanggung jawab wan membantu membersihkan ratik serta menyedot limbah di lokasi SD Negeri Antasan Besar 7 Banjarmasin wan menghilangkan sabarataan jalur pipa nang terdapat di antara gedung sekolah wan Hotel Armani Pyramid Suite Banjarmasin, serta akan menutup septic tank nang berdekatan dengan gedung sekolah.